Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dani Pramana. Di sini saya akan menjelaskan laporan EAS Sistem Penyiraman Tanaman Tomat Otomatis. Ringkasan proyek. Tujuan umumnya yaitu menerapkan sistem penyiraman otomatis berbasis IoT untuk tomat guna meningkatkan efisiensi air dan produktivitas. Komponen utama ESP32 sebagai microcontroller, soil moisture sensor, pompa DC, modul relay, platform IoT untuk memonitoring. Fiturnya yaitu otomatis penyiraman berdasarkan kelembapan tanah dan monitoring real time via smartphone atau komputer. Latar belakang. Transformasi digital mendorong penerapan IoT di pertanian. Tomat membutuhkan kelembapan optimal, penyiraman manual, boros waktu dan air. Sistem IoT memungkinkan deteksi kelembapan real time dan penyiraman otomatis untuk mengurangi kesalahan dan meningkatkan efisiensi. Selanjutnya, ruang lingkup proyek. Fokus penyiraman tomat otomatis prototipe ESP32 sebagai pusat kendali, soil moisture sensor, pompa DC plus relay, monitoring via platform IoT, pengajuan skala terbatas, dan termasuk pemupukan otomatis, pengendalian hama atau kontrol suhu, monitoring real time via internet. Aktuatornya yaitu pompa DC lewat relay, analisis manajemen risiko terfokus. Selanjutnya, identifikasi risiko. Gambaran umum. Teknis, sensor rusak, ESP32 error, pompa rusak, kesalahan program, gangguan internet. Operasional, tangki kosong, gangguan listrik, kesalahan instalasi, pemeliharaan kurang. Manajemen, keterlambatan pengadaan, keterbatasan anggaran, kelambatan jadwal. Selanjutnya, analisis TOWS intisari, strike, otomatisasi, monitoring real time, efisiensi air, dukung smart farming. Weakness, ketergantungan internet dan listrik, biaya awal pemeliharaan. Opportunity, peluang pengembangan skala besar dan komersialisasi. Gangguan jaringan, kerusakan lingkungan, ancaman cyber, dan fluktuasi harga. Strategi kunci: memanfaatkan SO untuk integrasi iCloud dan smartphone. WO, tambahkan penyimpanan lokal dan komponen andal. ST, terapkan keamanan data dan perawatan berkala. WT, siapkan backup dan prosedur pemeliharaan. Selanjutnya, penilaian risiko, matriks dan prioritas. Yang paling besar sini yaitu tangki kosong, kemudian pompa rusak, listrik padam, sensor rusak, internet terputus, error program, ESP32 rusak, dan keterlambatan pengadaan. Strategi respon resiko, avoidance, pilih komponen berkualitas, uji menyeluruh, jadwal realistis.
Yang kedua, mitigation, kalibrasi berkala sensor, tambah sensor level air, backup data dan dokumentasi. Yang ketiga, transfer and acceptance, gangguan garansi, layanan cloud terpercaya, terima gangguan internet sesaat dengan cadangan waktu. Yang kemudian, pemantauan dan evaluasi, monitoring berkala terhadap sensor, kelembapan koneksi internet, kondisi pompa, level air tangki, pasokan listrik, dan performa dashboard IoT. Frekuensi gangguan sistem, keakuratan data sensor, tingkat keberhasilan penyiraman otomatis, stabilitas IoT. Jika mitigasi kurang efektif, ganti komponen, update perangkat lunak, tingkatkan keamanan, dan sempurnakan prosedur pemeliharaan. Kemudian kesimpulan dan rekomendasi. Kesimpulannya yaitu sistem IoT untuk penyiraman tomat efektif, meningkatkan efisiensi air, mengganggu ketergantungan manual, dan mendukung smart farming jika resiko dikelola. Rekomendasi: tambahkan sensor level air pada tangki, gunakan komponen handal, rutin kalibrasi, dan siapkan backup listrik atau data untuk meningkatkan keandalan. Sarannya, implementasi pertama, pasang sensor level air untuk mencegah kegagalan akibat tangki kosong. Prioritas integrasi tinggi. Baik, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.